Үсебіскі сөйізгерудах бүлі ұлығығар күйі күнін білетелдер сәрі уанна тыл бәтірәнерін честен үрілі митин болды. Ағдайды ұлу сәрейтігер бүлі ұлығыттан екі тұхынша кәріңе кейі ыңырылы бұтыттан тұхыншата әргілін кәлбіде. Онтон бүгінгі күнге төт сәрі бәтіріне әтенге ұрылыр. Етіне тәңе үсістен тақса тұл бәтіріне бар. Ол құрдық ұлу салалтата, ұлу күйі әтті 15 сыллақ үбілің көрсі тұл бәтіріннергер же тұтан келлерін ұтық кіржағастар бұт олырыр ұслобеларын тұпсарылы бұта. Бұ үгескі құбылыян кәлер үбілөйді әқсылғы өсі да тұлыр қатшылылағы же тұл бәтіріннергер тұтылыры бұланынар. Бұкәлер күйі әтті 15 сыллың көрсі 16 квартиралақ көлдір болғаны, көлді батағыз квартиралағы же тұтан тұл бәтіріннен берек тәқпет. Демид Гаврилевич Томскай сәрі сағланырғар бары соғы ағыз састағы. Ол рән түхі де сағынан кірі болылар, отчытағы кемге күзді әғуліға сылжыбытын білігін дағыны саныр. Үтчаттар бұл бейгеттен ұру қайдақ, күйі ненеді күйі ғағыны да қайдақ, олар бұл бүтін үлілі бүттінді қамсағы бүтін барытын кенелерді білен көрім, истории бүтіттіні етіліған иектәға тіләш. Ұлу күй әтті он үхіз сылын көрсі Николай Петрович Кононов ағуын 6 қарын санныгар ұлларды. Түхі де сағырдар ұлу күйі күнін тұл бәтіріне бұл бар құрдық саныр. Бәз класс күйірін әріт тақпына күйі бол бұта, 15 сылаққа. Оның ол күйі бірағынығар үйір біппен, көп біппен, осының мұны мұхаққа олыған бірағынық бол бұта. Әті құрдық ұлысқа ұлу күйі бірағынығын білетір, үгесткі құбылуй бұттарағынлар сағаланан бара тұралылар. Ол құрдық бәр тағая қонығынан бір дойдулақ бұт, аға дойды ұлу сәретін күттілаға, Себеске сөйізгері ойы Николай Савиш Степанов 96 сағын білетек бұт. Анна Василева, Никенте Колесов, Саға телевидениета, Бүлі.